mah leng a siam lo penpen mah mate nong seh man un ah lungdam hi. Hong seh khangno makai director pa hi ta leh tuni takin ah hong kikhawm mimal kim tung leh online pana hong en khempeuh tungah lungdam ing cih a masa in ah lungdamna hong ko masa ing. Lai Siangtho simna hong nei masa ning. Lai Siangtho Rom a lian 5 a neu 1 panin ah 11 dong hong sim nuam ing. Tu-in upna hangin Pasian tawh kipawl khinta i hih manin i Topa Jesu Khrist hangin Pasian tawh a kilemkikta i hi hi. Ama hangin upna tawh tu-a i omna Pasian hehpihna sungah a tung i hi a, Pasian tawh minthanna ngah khawm ding ci-in lamen i hih manin i lungdam, i lung a dam hi. Haksatna i thuak laitak nangawnin i lungdam veve hi. Bang hang hiam cihleh haksatna in thuakzawh hatna piangsak a, thuakzawh hatna in Pasian pahtakna hong ngahsak a, ama hong pahtakna in lametna lianpi hong neisak ahihna thu i thei hi. Pasian in eite tungah a hong piak a Kha Siangtho tawh eite tungah ama itna hong guan ahih manin hih lametna in eite hong lungkiasak ngei lo hi. Eite cimawhin i om laitakin Pasian hoihsak hunin ei migilote adingin Khrist hong si hi. Mihoih khat adingin a si ngam a om kha ahi zongin thukham zui zo mipa adingin sih ngam nading thuksa mahmah khat ahi hi. Ahi zongin eite mawhna nei i hih laitakin eite adingin Khrist hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lak khin hi. Ama sihna hangin tu-in Pasian tawh kipawl khin, kipawl thei i hih manin Pasian hehna hangin gimna panin zong hong suaktasak zawkan lai ding hi. Pasian tawh eite kilang nei-in i kilang neih laitakin ama tapa sihna hangin amah tawh hong kilemsak ahih leh tu-in Pasian tawh kipawl khinta i hih manin Khrist nuntakna in eite hong honkhia zo zawkan ding hi lo ahi hiam? Tua teng bek hi lo lai-a Pasian tawh hong kilemsak i Topa Jesu Khrist hangin Pasian tungah i nuam mahmah hi. I simkhiat Topa kammal Topan i tanciat adingin thupha hong piaksak ta hen. Hih Lai Siangtho sung ah kong ngen nop thu teng zong bang hang kong sim dedan ah pen kong ngen nop thu teng zong a vek a kicing khin in ah in kei kong ngen sang zong kician zaw dingin um ing. In tua ahih manin ah i hong sim ka hi a, a masa in ah tuni in ah thungen ding in ah hong kiseh ciangin kei zong ka ngen ding thei nai lo. A hiang huankhan photphot, huankhan photphot in ah Lai Siangtho sim kei, thu ngen kei, ngah tuan lo in ka thungen ding ka ngah pen zan ni mahmah hi pan in ah in khialhna om leh hong na ngaihsiamsak un a, hong na telsiamsak un cih a masa in thum nuam masa ing. In ah hih Lai Siangtho i sim ciangin ah upna a kipatna, upna hangin Pasian tawh kipawl khinta i hih manin i Topa Jesu Khrist hangin Pasian tawh a kilem khinta i hi ci. Jesu hanga eite khempeuh pen Pasian tawh a kilem khin, mawh i mawhna bangzah tan lian hi mah ta se leh, i mawhna tungah Pasian in hong en lo zaw a, Jesu Khrist i up ciangin ah i upna tungtawn a hong en Pasian ahi hi. Tua ahih manin ah tuni takin kong gen ding a thulu pen Jesu Khrist sungah upna cih thulu hi. A thulu tawh a kituah kei leh zong hong na ngaihsiamsak un. In ah eite pen Jesu hang bek a midik, mimawh lo, mi siangtho a thang theite hi hang. Ahi zong i upna, Pasian in ah i upna hong kal in ah leitungah ama tapa hong paisakna pen upna lo tawh Pasian maipha muh zawh nading om lo ahih manin ah, tua a tapa upna, a tapa i up ding pen hong kal ahi hi. In ah Pasian in ah i nuntakna bangmah i hih loh laitak na leng, eite hong itna hong kicingsak in, tua upna i neih upna, a tapa Jesu i upna, i upna ka leh tua hotkhiatna a ngah i hi a, tuni takin ah zong tua a tapa Jesu a om khin sa vive a ta eite khempeuh i hih manin ah, tua Jesu hong up, Jesu hong tatkhiatna, Jesu Kalvari singkhuam tungah hong sihna tungah a lungmuangsa, hotkhiatna ngah khin i hihna a lungmuangsa ngiat dingin ah, a lungmuangsa i hih banah tua sungah i lungmuanna a kip semsem ngiat dingin ah Topan thupha, mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah Pasian i upna sungah Jesu Khrist Pasian hehpihna i ngah theih nadingin upna lo tawh Pasian maipha kimu zo lo a cih mah bangin ah, upna hong kal ahih manin ah, tua upna pen Pasian in tuni-in ah eite tungah hong pia in, Abraham, Abraham hi lo, Joshua nuntakna tungtawnin ah gen nuam hi hang. Joshua a lian 1, a neu 1 pan 9na sung en le hang, Pasian in ah Joshua, Mosi a sih khit ciangin Joshua, Nun tapa Joshua tungah Israel mite a paikhiatpih dingin ah Joshua sawl a, Pasian in ah, thahat inla hang in, lau kei inla lungkia kei in, na paina peuh ah nang kong ompih ding hi, ci-in Topa in Joshua tungah hopih hi. Joshua zong upna tawh kalsuan in ah Pasian sawlna mangin a om ciangin ah Pasian deihna bangin ah nungta in, Pasian aw za, Pasian aw ngai-in, Pasian kammalte tawh a kalsuanna ah gualzawhna tampi ngah in ah, Jerikote kicim zo in, a upna hangin ah Jerikote kicim zo bek tham loin Pasian ompihna tawh na tampi nasem zo ahi hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah upna i neih ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin upna tawh i kalsuan laitakin ah kikhial thei mihingte pen upna tawh na i sep laitak, I kampau, i mukpaute zong kikhial thei, i gamtatte zong kikhial thei. Himah ta se leh Pasian in ei khialhna, ei i sepna tungtawna hong en loin Jesu Khrist tungtawna hong en Pasian ahi hi. Eite hihzawhna hang hileh Pasian maipha i muhzawh nading om kilkel lo a, Pasian maipha i ngah nading pen Jesu tungtawna hong en Pasian ahi hi. Tua bek tham loin ah, nisim i nuntakna ah mihing i hih manin ah kipuk thei hi, i upna zong kiam thei hi. Himah leh Pasian in ah eite hong et ciangin ah, tua eite thanemna, eite upna kiamna tawh hong en lo zaw a, a Tapa Jesu i upna tawh hong en den Pasian ahi hi. Tua ahih manin ah tua Jesu sungah i upna i bulkipsak ngiat ding, Jesu sungah i upnate i liatsak ngiat ding kingen nuam hi hang. Matthai a lian 9 a neu 18 panin ah 22na sung i et ciangin ah, Jew mi ulianpa tanu le siluang natna kum 12 sung tawntung siluang natna a nei numeinu Jesu in a damsakna kimu thei hi. Tua sungah Jew mi ulianpa in ah a tanu a sihna Jesu kiangah ko dingin va pai a, tua bangin a va pai tak ciangin Jesu in zong a nungzuite tawh va zui kik pah in ah, ama lunghihmawhna, ama i haksatnate a va koh ciangin Jesu kiangah, Jesu in na nial lo a, ama i lunggulhnate thei ahih manin ah va zui pah hi. Tua laitakin ah kum 12 sung tawntung siluang natna a nei numeinu tawh lampi ah hong kituakin, tua numeinu in ah, Jesu i puanmong teek bekbek lawng leng ka dam ding hi, ci-in upna nei hi. Tua mah bangin Jesu i puanmong teek va lawng ziau bek a, tua a lawn ziauhna tawh damna ngah hi. Tua a upna pen thupi ka sa mahmah hi. Jesu i up tak ciangin ah, en pen i upna khat veivei ciang i upna zong kithei lo thei mate. I upna na leng ei le ei bang upna hiam cih i tel lo hun zong om thei. Ahi zong Pasian in ah Jesu tungtawna hong piak nopsakna, damna, lungnopna, khamuannate pen ama sungah, Jesu sungah kicing ngitnget ahihna tua numeinu lunggulhna tungtawnin ah kimu thei hi. Tua bangin ah i nuntak laitakin ah hunsia sungah kilut kha in, tu laitak bang hileh hunsia mahmah, hunsia mahmah ahih manin ah ei zong i upnate hunsia semsem in ah, hunsia semsem sungah i upnate khan semsem ding hi hang. I upnate liansak semsem ding hi hang. Bang hiam cih leh Pasian in ah hun khempeuh, Jeremiah sungah a ngen mah bangin ah, hong piang ding hun khempeuh keima a hun ding, keima gelsa, ka sehsa hong piang ahi hi ci hi. Tua ahih manah tu laitakinah hun sia kawmkalah a hun sia semsem zong a tuak zong pawlkhat om ding. Hun sia kawmkalah upna tawh a nungta tiuteu zong kiom dinga, tua sungah hun sia sungah a tuak khate a dinginah upna a khan semsem nading, upna Jesu Khrist i upna hanga i upnate a khan semsem theih nadinginah Pasian kammalte tawh tha la, Pasian kammalte sima, dena Joshua ka genna mah banginah Joshua nuntakna Pasian in a sawltak cianginah hih Moses tunga ka piak thukhamte hong sim phot ning ei. Joshua a lian 1 a neu 7na. Thahat in hang inla, ka nasempa Moses in nang hong piak thukhamte khempeuh tawh kizui-in na gamtat ding limtakin ngaihsun in. Na paina peuhah hoihtakin na lamzan theih nadingin tuate khat zong pelh kei in. Hih thukham laibu na mangngilh ngei kei ding hi. A sunga kigelh thute khempeuh tawh kizui-in na gamtat theih nadingin sun le zanin na lung ngaingai ding hi. Tua hileh na ma vang dinga na nasepna tangtung ding hi ci hi. Hih tungah, hih tungtawnin bang ngen nuam ka hiam cihleh, tua Joshua tungah Pasian inah hih sunga thukhamte, hih laibu sungah a kigelhte sim lecin nang a dinginah na thahatna, na a dinginah na hanna hong hi ding hi, cinah a genna ahi hi. Joshua tungah hih banginah Pasian inah a hopihna pen eite a dinginah zong hong hopihna, eite zong hong hopihna ahi hi. Tua ahih maninah Joshua tungah hih thukhamte, hih laibu sungah a kigelhte lung ngaingai in, sun le zanin lung ngaingai in ci ahih maninah eite nuntakna zong i upnate a khan semsem theih nadinginah sun le zana i lung ngaihngaih ding hih ama kammalte ahi hi. I upnate a picin semsem theih nadingin hih a sunga thu omte i lung ngaihngaih ding ahi hi. In zan ni-inah hih Joshua a lian 1 a neu 9na tungtawninah, ka muh vat ka phone ah hiah notebook ah ka ciapteh laitaka muh vat inah tua leh ka lungsim lawng peuhmah e. Pasian inah Joshua a lian 1 a neu 9na a hopihna, thahat inla hang in, lau kei inla lungkia kei in. Bang hang hiam cihleh na paina peuhpeuh ah Topa na Pasian nang tawh hong omkhawm hi. Thahat in a cih cianginah a thanem nading tampi tak om ding ahi hi. Hang in a cih ciangin a han loh nading, a lungkiat theih nading tampi tak tuak kha ding cih Pasian in thei ahi hi. Hang in, lau kei in, lau kei in ci ahih man a lau nading, mawte, a kihtak thei ding tampi tak tuak ding cih Pasian in thei ahi hi. Lungkia kei in, a lungkiat nading, a thanem theih nading te Pasian in tuak ding ahi lam thei hi. ei thu um mite i upna sungah zong tua bangin ah Jesu Khrist i up khit ciangin, i san khit ciangin ah i lungkiat theih nading, i thanem theih nading, i lau theih nading, tuate tuak ding cih pen Pasian in hong theihsa hi. Ahi zongin tua sungah nang tawh kong omkhawm den ding hi a ci Pasian ahi hi. Inah hunsia sungah dia ka ngenna pai kik lehang, hunsia mahmah laitakin ah ka lungdam mahmahna teci khan pang vat leng. Tuma kum nih lai-in ah ka lunggulh mahmah khat hi-in ah ka innkuan un ka nute tawh, ka ute tawh online pan biakpiakna pia khawm ding ci-in ah khatvei lunggulh in ah ka innkuanpihte zawn ngei hi ing. Ahi zongin ah tua hun laitakin lem lo hi. Vai tuamtuam le ko i hun tuamtuam tawh hong lem lo hi mah ta se leh, hih hunsia i tuak laitakin ah ko a dingin ah ka innkuan uh a ka biakpiak khop theihna uh hong kipatna hong hi hi. Online panin ah ka vek un ah thu ngen khawm, la sa khawm, Pasian phat khawm a ka om laitak, tua tuma kum nih lai-a ka lunggulh pen tua ka biakpiak khit uh ciang tua ma zong phawk kei veng aw. Tua khit kal khat kal nih khawng ciang phawk kik e. Aw, Topan i lunggulhnate, i lunggulh naknak ah le aman hong sem ahi ve maw? Ei i ngel banga hong sep loh ciangin ah lungkia lo ding hi hang. Pasian in ah i lunggulhna hong thei in ah, i upna hong thei in ah, tua i upna bangin nungta lehang hong nusia lo, i lunggulhnate hong tangtunpih veve hi cih tua teci hong pang nuam ing. A tawpna lamah pai lehang, i upnate pen kiam thei i cih mah bangin ah Pasian in tua i upna a kiamna tungtawna hong en lo Pasian hi a. Dia i Lai Siangtho simna mah bangin ah Roma lian 5 a neu, Roma lian 5 a neu 1-na sungah, tu-in upna hangin Pasian tawh kipawl khinta i hih manin i Topa Jesu Khrist hangin Pasian tawh a kilem kik ta i hi hi, ci hi. Leitung i nuntakna sungah Pasian tawh kingamla kha ka hiam, ci-in ah khat veivei i thanem deuh ciang, ahih kei leh thu i nget zawh loh deuh ciang kingaihsun kha thei hi. Ahi zongin Pasian hong itna pen kiam ngei lo a, Pasian in ah ama hong hehpihna tawh eite hong kem den a, ei i upna kiamna tawh hong en zenzen lo in ah, a Tapa Jesu Khrist tungtawna hong et ciangin ah, ka tapa midik, mihoih, misiangtho in hong mu hi. Misiangtho in eite hong mu hi. Tua bek tham lo in ah i upna, Jesu Khrist i upna hangin ah i Pasian pen a lungdam mahmah hi cih kingen nuam hang. Tua ahih manin ah Pasian in bangzah takin it hiam eite i nuntakna, eite ngamtatna tawh hong en hi leh, eite hihzawhna tawh hong en hi leh, i sepzawhna bangmah om lo. Eite i siangtho zawhna tawh midik a hong sang ding hi leh, eite siantho zawhna bangmah om lo hi. Himahleh a Tapa Jesu tungtawn a hong et ciangin ah midik, mi siangtho, mi hoih a hong mu hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah tua Jesu sungah i upnate i kipsak a, Jesu i mitsuan den ding thupi ka sa mahmah a. A tawpna teci khat hong pang lai leng. Tuma kum 5 lai, kum 5 ma lai Malaysia ka om lai ci ni. In Malaysia ka om lai in ah ka nuntakna uh haksa mahmah. Himahleh tua Malaysia ka nute hong tung in ah nasem lak kei bek in, nasem lak kei bek, sum le pai lah kicing mel lo, tua kawmkal ah ka nu tawh inn vai lo vai hawmkhawm ka hih manun ah ka kikup uh thu ka vaihawm khop uh ciangin ah ka nu tawh kam kinialna tampi tak om kha thei, om kha thei zel hi. Ahi zongin ah US kong tun ka pianthak khit ciangin ah ka nu tungah tua a pau ka dawnkhakna, a thu ka man lohnate thum ding pen ka lungsim ah suah cih taka suak. Ahi zong ngim, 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 hih zo, hih zo peuhmah lo. In tua zawh tuma kum 3 hiam aw khat panin ah ka nu tungah gen in ah, Nu, nu aw, tua banga kong kampau khialhna, na kam kong nial khialhna, na thu kong man loh khakna pen keima khialhna hi, hong maisak in, ci-in ah khitui naptui tawh ka ngen tak ciangin ah ka nu in ah bang ci hiam cih leh, hi lo hi, Thang aw, Jesu i up i san khit nak leh tuate pen tua Calvary singkhuam tawh Jesu hong zawhsaknate sungah kicing khin ta hi, hong ci in. Ei ngaihsutna i mawhnate pen na ciamtehte lai ding, i khialhnate pen, i kampau khialhnate pen i nute khawng a na ciamtehte lai ding i sa. Ahi zongin ah i nute i pate in ah tua bangin hong itna pen na ciamteh lo, Jesu Khrist hangin i mawhnate hong maisak khin ahihna pen ka nu tungtawnin ka tel semsem a, tua mah bangin Pasian hong itna pen bangzah takin lian ding hiam ci-in ah ka tel semsem zaw kal lai hi. Pasian in ah tuma kum 2000 lai pekin ah a Tapa Jesu Khrist tungtawn a hong zawhsak khitsa, hong sepsak khitsa nate khempeuh pen eite tungah i mawhna, i khialhnate tua Jesu Khrist hanga hong piaksa lungnopna, khamuannate i up i sanna pen tua tuma kum 2000 lai peka hong piaksa ahi hi. Ei i san huthut, i up huthut a Pasian in ah hong i lungsim sungah ama Kha Siangtho hong guan a, tua Kha Siangtho tawh eite hong nungtasak ahi hi. Tua ahih manin ah Jesu Khrist sungah upnate, i upnate khiam lo a, i upnate tawh thaksuah semsem, i upnate ah Jesu Khrist muannate ah nuntakna picing i neih semsem theih nadingin ah Tuni-in ah tua upnate a lenkip zo semsem dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Nakpi takin ah ka lungdam hi. Tawpna la dingin ah dena i sak Jesu hi a cih pen worship ten hong saksak in ah, tua ciang a tawpna keiman thungetna tawh a khup hi ni.